Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponik Tha Hawar ke hat ele ke parlo wai kang Karbi rong saramai pen long troksi hawaramai pen ke chengsi krungching sayamai dokmoka forasai bialong ke padupon Munida tum polo teja kong asai ke claim ji punon bidia sai ke claim ponji punon chingki chingwai pen si pachun pon unji Lahen lo munida kaya phan ki mise nang jia nat atowar la pen ke henu da kanat ke da matowar tami kachingwai kachingsai pen si chipachun pon unji Jakhong poni phai kebarni hawar ke hat elewai kangarlu Karbi rong asar hawaramai pen kapatir pipon hawar troxia tumpen chingki chingwai ponsi ke chengsi phan krungching sayamai dokmoka forasai bialong pedupon Karbi rong asaramai aro atumpen laso krungching sai amai kapatir pipon along hawar ke hat elewai kangalong Karbi rong asaramai hawar long troxi hawar tiri piamai atumpen ke chengsi krungching sai amai dokmoka forasai bialong chingki chingwai ponsi hawar troxi hawaramai amai phu rovelson rongphar kongchun bang deboram kiling alang litumpen si mai charipon alang litumpen labangso kepatir pipon Karbi rong saramai pen ke chengsi krungching sai pharman kachingwai pon athepi ke enpon ke lehelo ingkung isike Karbi lo charli asong ropho mate Karbi Student Association thek pen KSA aro tumaphan chuningri ponsi prabjin pen KSA aro chingrum seraksi eklaivet do serak nangpo jongsi chingrum thek thejilang lipute Karbi rong saramai hin pen ke isi cheparai pondoji lake arong tin setami rada tumalong tame ridak enponji pusi pachini pon Ingkung hinialam theke Traditional Village Development Council aron aphuthak arong tin tami kahumri pedoponji labangso aphuthak silam rai tami pedopon lapen ingkung ke thoma bangke hawar ke hat elewai kangalong long troxi Karbi rong asar hawaramaya tumpen kahumri damjia phansi kachingwai alam rai chetok ponji pusi klarda kalam the Karbi rong saramai hawarara da tumpen pachini pon Dongmukak pen Rensing Killing Report Karbi Anglong News Channel ini niltum Karbi rong asaramai longri ame ahin pen la KSA phan eklaivet ke pangrung dia farmansi ini ladak perangke akorte tum ke copa la posi la perangke akorte tum hanta ke cengsi la militum kurban tum mate kardom pagirsi la pini perangke ke pha ame abang ke cengton ko la si militum perangke amai ki dinan ko ke la puhlo ang ke ompen militum la KSA pha Central Committee tum ke cetha la tum tiri piloksi po an apai doko la posi eklaivet ki bizi aparmansi la perangke amai ta ke chopana ko la si alang itu la KSA a constitution ateng pen alang kunta koname la so cicini la so putaksi la alang itu KSA puta ropo anda doko ko tame arong teng pen jong lo putangte alang itu KSA ke Central Committee mate tiripi amai ke isilet elonglet eklamlet si donangi apo silang non militum Karbi rong asar amai la long ria mai kan bangke KSA akorte mate angir tumban si tame ke pachini dam bangke lain lo nang itu emena along ri pilong ri mate emena ajakong emena arbung mate emena eher lagi cerai komdi athema KM arbung pupang ke Karbi lo charli asong lo aposi alang itu la emena asong ke chariji arong bang char kan ke pimpen eklaivet pen lagi rangi phansi militum bangke bini la perangke amai long bangke doan la dak militum hawar troksi mate la hawar ke lakha kenar ke la so ele segmen arong asara tumbangke cerap cetopen bidi sore militum ta cepachon cepalar pensi bidi sore la so ke long dam bangke lain lo KSA korte injir tu eklaivet ke langji la pen no nang itu la khe kisuma hod bangke emena akhe apan ke cerai komji apangsi nang liunta matha pe mesi methapta menang ko la pen ke claim ke dama mu pusita me nangi tumpen sita me nili tumbangga kesar mucolo la si rong asar pulo la si rong asar tumalam sita me nangi tumta ahoga hak la alama jorang pipen nang litu maning cirui dopen
la nang litum ake claim ke dam asai long si dam mena constitution aron pen atengsi nang litum se claim se dam dia phan si litum bangke rong asar pen bangke nang itu ning ri kang tum la pen nang tu ning ri lo la pen nang litum phan si kai ke si dam la hey amoya bum pu atengsi nang litum la hey yakisu lai hui long bang chak thip nang ji nang litum kang tang lo bulan te Mai along kaning Jepong Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Phan Panong CEC Pin Puralo Mate Memorandum Pusitame Pajur Ponji Pusi Karbi Amaya Dumpen Ning Jepong Mai along Surinar Kepsuse Armor Chetong Dunsi Ing Sam Jinpen Mai Pachuri Kheruni Pen Kam Singera Jurkin Leng Pen Ko Helat Mili HDP Pen Protap Ingling Lipo Karbi Anglong News Channel nang paciki from long dia jakong phan si ni timbang ke ahowang si chame arnam tengus dame hang kilo la pen prabdin pen nang litum la ni litum tiri pia mai pen no la long ria mai pen no hawara mai pen no la ni litum nang ngece padu amo mate la kese phan unification eklai vet ke padu dia phan si nang litum ta ning tiri lang pen la so ahok aha alam bang nang pace tondun dia phan si tolang from lo la pen tuning rilo Lacala pena anrong sara tu mabangke tuning rilo pakai se iklai siwe donang ji pula pena texer atun la pen publication atun sita ni tuning rilo tan mon tuan sita KSA pen ajat alam voita avela nang itum rong sara hin kala bang solam pe thak pisi pui nasi nilituma rong sara hin pen ke Filipino mate longri kene la longri amai hin pen no hawara mai pen hino nilitumang ke theklo rong rup ke dotu nilitum ke rong asar por apilo apolo mate basapi ba rong asar tun pustame nilitum bangke ilining ke thepik khanjang lapen laso ke pangrung unification la bang bangke eklaigat ke bang unji pangsi nilitum ke akamta claim bomlo sik bomlo lapen KSA anjir mar ba korte mar tun sitame la nilitum alam bangke alama ki athiklo ahok lo ula so alam jo nangki yek ji pusi nilitum laso akamang deng asayang deng pusi kame nilitum ke klempon ke dampong lapen nilitum ladak prabdit pen la BDC Bokolia district la so regional committee KSA tum han sitame ini ladak nilitum longri amai seseng pen ini longri amai la first executive amai longta nilitum agenda keri ponceng la so agenda lo posi la nilitum la non la tarik kre thoksi la so acheklo non ke jakong tarik kre thoksi arni bangke arona teng pen la nilitum ta longri amai mate tiripia mai pen a direction na teng pen ke lo pi bajir po la pen alang litum pan la cingki cingwai ye phang sitame alang litum sitame nilitum bang nang responsi nang cingki yang cingwai nang ji pusi pinila hawara mai pen alam bang tangdak Tangte non rupi KSA tuang angbong nang litum phan lam thi si lam thi nang par chini lama ja nitum ta non amake la nilitum long ria mai khan bangke lam the lam klar pu alang litum bang nang pipelang sitame nilitum ining the tangdo nilitum ining the do la tilipi aklem bang pu long bangke la dipudo from la so central committee KSA tum sitame lam the abangke a response pu a hisab bangke alang litum cingki che thang bom Kadang Karbi Rong Saramai Central Committee pen la kadang dua cik lo executive pen kai konsep anasi KSA don hat robet donang ji pro semua apor gitu so benang apor pare la sab la so puthak la chekloi don pusi apor ipi la so chekloi don apor ipi sitame non nilitum hala chekloi don pleng etlo pu la bangge pupe la si chekloi don pleng plela la si non bangke non ahokta bang Piti ribang apor dola la anglo brangte cekloi jong plengko la si nilitum bangta ining che thedam lo nilitum malama jorang piji la pen KSA po tuman ke rong rupen si ke KSA ke kene ame ke pra athil nilitum bangke apu wek lo nilitum mena hem ausomar bangke nilitum che pare che pheleng ni po lam pen si non la nilitum ining thedam si la saya bangke ke den pom lam the sinar juna lang kitu se je angtan kitu Karbi Student Association la GGKSA tu ke Karbi lo charli song num chingum nang yipo thak la tum ke ki cyclem bom lo stame ladak Karbi long do KSA ro pli ro pot ke alama si arjuje non puanda mena alogo mena adi si cyclem bom ya ke chingum pon dia pan la ani ke matha pon han thek nam long de la sin bang so alam kar jua bangke meseno korte la
solam bangke la si non nilitum bangke la so hadak GGKSA la pen la lamding ke do la Karbiang long pen angtan cari dam Nowon district college long cari mate la Pujurhat Dibrugarh la hai hoi long cari dam KSA tulta hadak nilitum tiripia mai pen cingki cingmai long pe melo la pen alang litum bangke tok jir pen si la ke cekro yang tek ku alo bangke hadak halaso meganier ni masih piderlo la pen alang litum bangke pulo ladak KSA aro beca thakra la central committee mate la tiripia tuma phang bangke alang litum ta aning ke the bangke asap abom ta kawidya ta Towar ke henu parpi ga jok ing ikar omkang samwang et matike kapali jiadim paledam un e pusi apar hato karat kanengri. Dead long ri long pat kapaching thur jia pharman ke dam tang por la pen non anapor pusitami Government of India hinpen ason sai ke deng jia phan lamrai ke NP dolo nason thotsi Bharat Nirman Bharat Udaya Viksit Bharat Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana Mukhyamantri Pakipat Nirmanachani lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari serang hoi kang nile thot sita nangchelar bom si wang bom dam bom lo bonta Karbi Anglong ni hang nichi nirep ni turmate rong rup atok ano hawar ke piniar ni anta thangnat ka chingthur amu kachelarang thek avelang mate chingthur thepin lang lapen pa phipik lang pule pudet sita henone det tahai jibon pusi cherok tokara datum chethan renti atheke bokajan saf division lakhaing koiraisi Borjan MEC hawarang kangkedo lang tibuk NH29 4 lane atowar pen kisui ponpet apar hatoka balijanang bongadak kedam kewang ka cheleng atowar ka hinuta akili ang angkilit thu parpi gajok rada tum kisung thektik kachitong nang kok pen apot Karbi Anglong hawara hokpet ko ansi chingthur oluma chingthur thelang ma kela dakamat siang thek nang klang daklo pusi rada tum ningjerinti tangte lakhaing koiraisi Borjan MEC hawarang kang apar hatoka rada tuma hokpet klarda kalam the nang kapachini do nalam thele arju iksinang labu alat eglong kahai ko hola kita surong aling itu nopeng ke ala aling itu kita sar kita klub kita dulu ke alama ke lebih laton kok kisung mahu ke latung ta jematan apa contoh se rong sodom ta hidup lu mati alama ke lebih nanti langsung apa la elektron tu la rong bang tu ke venue dak ko alaman ke ini bang la buat kepalong lo kan ke elektron harus ke bang ko tuar nang piko ring dia nang piko la pule he kita nang ton ke yo elong mo mungkin ada kita yo di jonalan la ini chang don dongarai long put ko lati lapu sujun bom terus ta padung ka kita lapu lo ini nanti langsiap te boleh yo ini ringnya kuno mana kon tua itu pintu ke tipon ke tidak ulu ini tuh lah ini langgan ini itu kuno anti kangkong ya oleh ini ke korting beku ini kona longki be nilipai ke kadorong hati ini orang ke longki disorok dah hello ya lah ada juga satu kak Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu